Imana yacu niryongere rihabwe icyubahiro, ndongeye kubaramutsa cyane mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Turashimiye Imana kandi dushimiye Umuremyi. Imana yongeye kunyemerera ko nongera guca hano. Yesu nabahezagire. Nizere ko mukomeje kugubwa neza muri Kristo Yesu umwami wacu. Hanyuma rero munyemerere nongere ndabahe ikaze muri kino kiganiro cy'uyu munsi, canke bivana n'igihe kizagushikirira, ariko mwese ndabipfurije ibihe vyiza no kugubwa neza muri Kristo Yesu. Reka mpere kuri aya majambo avuga ngo intambara ntizizabura kuza, ibibazo canke ibyago ntibizoreka kuza ku mwana w'Imana, ariko harahiriwe uwubaha Imana akayikomerako, akayigumako ibihe byose. Muti rero uyu munsi ugiye kutuganiriza kuki? Ngiye kuganira nawe ni igice ca kabiri c'ikiganiro nari nacishije ko ubutaha, ndiko ndavuga gucisha inyuma y'ivyo twumva canke tubona natwe mu madini atandukanye, tukabona ibyaha bigenda vyiyongera, tukabona abari abaririmbyi bakomeye, abari abakozi b'Imana, abo twita abakozi b'Imana bakomeye, basambana bavuye kuririmba, bavuye kubwiriza bagasambana. Navuze rero ngo ni igiki, Imana ishimwe, ni igiki cihishe inyuma y'ivyo tubona canke twumva? Imana idufashe. Mbega nawe uhora ubibona canke uravyumva, canke ntavyo urumva, canke uravyumva ntaco uhora uvyibazako? Mbere yuko mbandanya, reka mbanze ndakwinginge ubanze ugende ugire sabone kubi telefone zabo ziri mu gifaransa, ariko kubo ziri mu congereza nk'iyi wanje baza gusanga handitseko subscribe, hanyuma bafyondeko, bace bafyonda no kukazogera. Kuri ako kazogera rero ugakozeko niko kazohora kakumenyesha ko twashizeko video. Iyo twashizeko video ucubona akamenyetso canke ucubibona, bica biza muri telefone yawe canke muri computer yawe ko hari video twashitseko kuri My Family niyo nkuru TV. Yesu rero nakomeze kubahezagira. Niki rero cihishe inyuma y'ibi bintu tuguma twumva tukabona abakozi b'Imana, abo twabona ko abakozi b'Imana bakomeye canke abaririmbyi bakomeye, bamwe baririmba mu vy'ukuri abantu bakumva baranezerewe, bakumva bagaruye ivyizigiro muri bo, mugabo ejo tukumva hari ibyaha bikomeye n'umupagani atotinyuka gukora, mugabo bo batinyutse kubikora. Ubutaha navuze ngo impamvu ya mbere nuko abantu twinjiye mu rushengero, tumaze kwinjira mu rushengero, abantu batubona twinjiye mu rushengero baca bibaza ko twabaye abakizwa, ariko tutinjiye muri Kristo Yesu. Kuko imbere yo kwinjira muri ariya mazu tubona yubatswe n'abana b'abantu, tubanza kwinjira muri Kristo Yesu, hama tukaja muri irya nzira, kuko rirya dini canke arya mashinga canke arya mazu yubatswe n'abana b'abantu ntabwo aduha agakiza, ahubwo n'inzira naho tunyura kugira ngo dukomeze kwiga inzira, tumenye ngo inzira idushikana niyi, iragenda canke ni nyabagendwa canke si nyabagendwa. Imana ishimwe. Abantu rero benshi bagiye kwinjira muri ayo mashengero canke muri ayo madini batabanje kwinjira muri Kristo Yesu. Tubanze dusoma ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma amajambo y'Imana dusanga muri iki gitabo cyo Kuvayo, ni mu gice 18, ndasoma kuva murongo wa 25 nzogeza ku murongo wa 28. Igitabo cyo Kuvayo 20, igice 18 kuva kuri 25 kugeza kuri 28. Hari umutwe w'amajambo uvuga ngo Farawo asubira kwanka kurekura abantu. 25 havuga ngo Farawo ahamagara Mose na Aroni ati, nimugende mushikanire Imana yanyu ibimazi ngaha muri iki gihugu. 26 havuga ngo Mose aramwishura ati, ntikibereye ko twokora dutyo, kuko twoba dushikaniye Uhoraho Imana yacu ivyitwa imiziro ku banyegiputa
mbega ivyo abanyegiputa bita umuziro twobishikana babona, ntibotwicisha amabuye. 2:7 haravuga ngo dukwiye kugenda urugendo rw'imisi 3 tuje mu bugaragwa tubone gushikanira Uhoraho Imana yacu nk'uko izotubarira. 2:8 ariho ngiye kurangiriza haravuga ngo Farawo aramwishura ati ndabaretse mugende kugira ngo mushikanire Uhoraho Imana yanyu ibimazi mu bugaragwa, mugabo ntimuje kure cane kandi munsabire Imana yo mwijuru nidutabare cane. Haleluya. Farawo arababwira ngo ndabarekuye ariko ntimuje kure cane na Imana yo mwijuru nidutabare. Bantu b'Imana, hari igihe twumva ibintu tukabifata nkaho tukabifata minenego, ariko hari ikibazo nkunda kwibaza, mbega iyo wumva abitwa abakristo bariko barakora ivyaha biremereye na wa wundi atarigera amenya icitwa Kristo atokubahwa gukora, mbega wowe ni ikihe cigwa bigusigira? Nirihe somo ukuramwo? Bantu b'Imana, uyu munsi wa none abantu twinjira muri aya madini tutinjiye muri Kristo Yesu, tugiye kurondera ibitangaza. Haleluya. Tugiye kurondera ibitangaza aho kubanza kwinjira muri Kristo Yesu, kuko Yesu Kristo ari we gitangaza gikomeye, mugabo tukagomba kwinjira kurondera ibitangaza twirengagije nyene ibitangaza. Tugiye mu madini kurondera ibitangaza, mugabo nyene ibitangaza ntitwigeze twinjira muri we. None ivyo bitangaza tuzobironka bivuye, bizaboneka bivuye mu gihe twirengagije nyene ibitangaza. Rero ikibazo mfise uyu munsi kivuga ngo ni igiki cinyegeje inyuma y'ibi bintu? Ubutaha navuze ikintu kimwe ndavuga ngo